masha a mani mung nang myi man pa nna, kajai gumhkawng ai hkrum na ndai. Na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u, na a chye chyang ai nang hta hkum shanyet shanat nga u. Lam shagu ra, shi hpe adum nga u, shing nga yang, shi na a lam shating na ra ai. Ngai hpaji wa nngai, hkum mi e, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, yubak hpe koi kau u. Shing nga yang, na a hkumhkam ni kaja nga nna, na a n rawt n ra ni hta laswi hpring na ra ai. Na a sutgan hte shawng mai ai nsi nasi yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai nga yang, na a mawdung ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htum ring ni tsabyi jahku nnan hte dabrawt na ra ai. Ngai sha e, Yehowa a sharin ai hpe n kawn n sa hkrum ai e, shi nang hpe du yang, gawng hkum rawng e. Kawa gaw shanglawm ai kasha hpe sharin ya ai zawn, Yehowa gaw tsawra ai wa hpe sharin ga ai. Hpaji byeng-ya mung hkrup ai hte chye chyang ai myit lu la ai wa gaw a nga ai. Kaning rai nme law, dai gaw hpaji kaga ga ai hte gumhpraw kaga hte de a amyat gaw ja jet hte grau akyu nga ai. Dai gaw hpatamya lungseng hte grau hpung nga ai rai nna, nang wa ai hpa rai timung, dai hte shadawn lu ai n rai. Shi a hkrang latat hta asak lu ai, rai nga nna, bai latat hta sutgan hte arawng sadang rawng nga lu ai. Shi a lam ni gaw, sharawng awng ai lam ni rai nga nna, shi hkan ai hku yang, ngwi pyaw nga ai. Shi gaw shi hta manaw nat ai ni a matu asak hkrum rai nga nna, dai hpe n tat kau ai wa gaw, a nga ai. Yehowa gaw hpaji byeng-ya hte gingding kaga hpe gaw da nna, chye chyang ai hte sumsing lamu hpe hpadan da